Karbi Students Association mate KSA Upper Dilaji Branch Committee atum pencha pati priponsi Kechengsi Inter-Village Football Tournament Championship surhini raing korapli Upper Dilaji ME School pathu aklamalong Angdung kiti kapathu pon. Lakha Chris ke Dhansiri constituency ke parlo Upper Dilaji ME School pathu aklamalong ke damtang chitia chekloni phai kebarni pen Kechengsi Inter-Village Football Tournament Championship surhini raing korapli ke pathu pangchengsi Priyachikloni phai kre player ni Hidisajir FC pen Hemari Bay FC atum Angdung kiti pathu ponlo. Bangso Kechengsi Inter-Village Football Tournament Championship surhini rank or applique pathu along first runners up anong A Lumbajong Block Gram Sevak Kamal Singh Kropensi Raptunlo. Lapenan parta Angdung kiti amayalong alhuyaman pen KSA Central Committee Kongchun Bang Desoiteron Diphu District Committee pen Chunbang Rokes Terang Pathu Chunbang Rajesh Timung, Songja Rechorongpi, Sarpang Ringti Lapen, Sarkari Gaung Bura, Rup Singh Hanse, Longki Timung, Anparta, Pinangan Manpeng Gedoatum Chetong Dunsi, Angdung Kiti Amayalong, RD Pidunlo. Inter-Village Football Championship ini Angdung Tielong, nang porteng pen media kote tum nistong tekpa prangsi nang tumhan kacurup pajir lo. Lalu nil tum pini la khela Kecheng lake September 10 ben pini an October 14 bang ke Angdung ti lo lake la bangso ka khela long participate final along team ke Hidisajir village lapen Himari Bay village ke cepai bang ke Himari Bay village pensi cepai pono pining si Kecheng pono lapen hiltum Kecheng abang ke September 10 September pen so dak khela pono teaming thongke pra hinian nak pachitong bonsi la so sab so gap do chelse pini ki jutsi bangke final match bangke pini October 10 niltum kimisian pen niltum pa khela ponlo la pen chun pe melo nili nangli nangkar jui bangke thakang tung ke niltum karbi lo chale song pen KSA Padel branch committee pen niltum alang litum pa pater PNC nili puthos da men nili ta dak locality plus nili KSA Dipu district committee long secretary si khibom ta si nili tum labang so 19 nong Dhonsori constituency arlo ka labang so khela kibi ponang ko ke non uwe kimia tum phan nili tum langdam lab lo tum KSA pen patir pipon nili tum langdam lab lo je Dhonsori homoste arlo ta yari so jang tum ke thek kere tum apinangan ka khela same aning ke hang bangdo laso bang sin litum patir pipon si niltum labang so a khela bang ke mate laso asai bang ke deng ponlo lasin nilitum labang so niltum karbilo chale asong pen niltum patir pipon ke niltum poisa tangka niltum ari deng nilitum along doe sitame boy fit sitame nilitum dak Dhonsori arlo along ki Angdung social worker lapen ke thek deng atum pina nilitum phan KSA long pen niltum poisa tangka akhia dat avi punang chini ban si labang so nilitum so khela long alang litum phan ka chor return ni lasi alangli niltum chief guest ke hangke niltum Dhonsori homostia long niltum chairman akhai pini so terang pi phansi niltum chopha polo alangli katora joine si pini labang so asai long nang chitong ne dat si alangli message war telephone men niltum nang pali lasi niltum pini hala bang nang chitong ne dat si niltum karbilo chale asong chief guest bang ke akhai central community desoiteron committee desoiteron akhai si alangli GSC alangli pini alangli lalso niltum khela long bang ke chief guest bang ke alangli nang chitong lo lapen niltum ki Angdung dak Dhonsori ha waralong sorgari gangbra akhai Rup Singh Hanse lapen dothelang alangli ex chairman injorong pi alangli stame aning kimi pan pini aporang chipin balang stame nang chitong lo lapen ki Angdung ladak gangbra lapen social worker dak ara Dhonsori alo ke klama bang pudoan phanstame alang tuman nang chitong sinili uthor alang tumanda choro Dipupen Govin Tiso Karbing Long Life